Wi si di Chief Minister, Dr. David Moinina Sengeh, de gɛt engagement. Sɔm pipul dɛn de se, well, this is what we want to see. Dis kayn of engagement we di Chief Minister de gɛt rayt naw, nɔto di wan we Prɛsidɛnt Bio se i de sidɔm wit man ɛn go ɛn jomp jomp. A se da wan de, i nɔ de mek i luk fayn o. We Prɛsidɛnt Bio gɛt fɔ tɔk bɔt wetin Gregory se, a de wet. Until di ɔda wan, i se na jomp jomp dɛn de jomp jomp. A nɔ no wetin i gɛt fɔ se bɔt dis wan. Bɔt di Chief Minister dɔn pe a visit, ɔ dɛn dɔn mit di EU sayd ɛn di UK sayd, di British sayd, di Britain sayd. Wetin i want mek mi ɛn yu no bɔt di mitin? Bikɔs ich wan gɛt way i mit dɛn. Yɛ? I se dis na we i mit di Richard Chesney, di British High Commissioner. I se mi ɛn Lisa Chesney, we na di British High Commissioner, wi gri se di relationship between Sierra Leone ɛn di UK is robust and enduring enough that we can agree for disagree. Yu gɛt da pat de? Di kayn relationship, na us kayn relationship wi gɛt wit dɛn fɔs ba? Na colonizer relationship wi gɛt? Na brɔda ɛn sista? Na masta ɛn nɔn-masta? Us relationship wi gɛt wit UK? Us relationship? Di relationship we wi gɛt wit dɛn. Bikɔs i se wi kin disagree fɔ agri. Bɔt da wi kayn of relationship we wi gɛt, i robust and enduring. So in dis pat we wi de rayt naw, we i luk lɛk se te tide, dɛn nɔ congratulate Prɛsidɛnt Bio. Wi stil de de o. Bɔt wet, ivin if dɛn nɔ congratulate am, so na aw pɔsin congratulate yu, na in recognize yu? We can agree for disagree, but fundamentally, we share common values on transparency, democracy, strengthening governance institution. Fɔ share di common value, nɔto na di tin nɔmɔ. Na fɔ exhibit am, na fɔ sho am. Nɔto fɔ put am na buk nɔmɔ. Transparency, democracy, strengthening governance institution dɛn lɛk ECSL. Ɔrayt. Dat na we in ɛn Lisa Chesney mit ɔp. Di UK. Naw lɛ wi go. I dɔn mit wit EU bak. Muller Manuel. I se i gɛt a good conversation with the EU ambassador, Manuel Muller, on various topics cemented on strong relationship. Na da tredman we ipokrit so. Lɛ wi go nɔmɔ. Relationship between wetin? EU and the government of Salone. Wi tɔk bɔt overwhelming peace na di kɔntri, Salone, ɛn wi nid fɔ kip strengthening di institution dɛn. Di EU de wok wit gɔvmɛnt in ɔl wetin gɔvmɛnt de du, including even the CSOs, for deliver on its commitment to citizens. Na dat i tɛl wi o. Se dɛn tɔk. So natin nɔ de na ya fɔ se una go pul di rizɔlt o. Una nɔ pul di rizɔlt. Na dis wi yɛri frɔm di chief minister, we in mana we i engage UK ɛn EU. Ɔrayt. Di ɔda de, yu si we di returning officer, di chief commissioner, i go gi Prɛsidɛnt Bio ripɔt ɛn ɔlso satifiket. Wetin bin de insay di ripɔt? Yu bin si? Rayt naw, di onli tin we wi de si frɔm di APC flag bearer, presidential candidate, na Twitter, na de i kin go le kɔmplen. So i bin wach we Mohamed Konneh go gi Prɛsidɛnt Bio di satifiket. So naw i kam le kɔmplen na Twitter. I se, Wednesday, July 19, 2023, dis na anɔda sad de na wi kɔntri, Salone. The presentation of a certificate of return by the Chief Electoral Commissioner, Mohamed Konneh, i se e further compounds the illegal stage-managed occupation of State House. Dat Prɛsidɛnt Bio na State House. Illegal stage-managed. Following the electoral coup. Na so i se. Se dis na electoral coup. Which, to the best of in Samura Kamara knowledge, is by far the worst unprecedented election fraud ever. I se Sierra Leone is not the same anymore ever since the coming to governance of the Pauper regime insay 2018. On the 24th of June 2023, di Salone pipul dɛn clearly determine fɔ gɛt rid of di Pauper, we in si dɛn as an autocratic and ethnocentric regime, and demonstrated dɛn will for change by the huge turnout we di pipul dɛn bin tɔnawt na di polling stations dɛn. I se, bɔt dis democratic backsliding since 2018, na June 2023, na i rich in watalo, na i rich di klawd, na i climax by the most blatant electoral fraud ever na di history of Salone. This cannot be accepted or allowed for continue, because if wi du, i go kil democracy na Salone, ɛn i go threaten its consolidation na region we already, well, political, socially and economically troubled. Na West Africa. I se, "I don exercise considerable restraint since dis rogue announcement ya of dis rizɔlt we Mohamed Konneh du." I se, "As mi na an institutionalist, a biliv se ECOWAS in particular, di AU ɛn international partners dɛn gɛt big rol fɔ ple fɔ privɛnt di spread of wetin such undemocratic behaviour we ignore di vɔys ɛn di will of majority of di pipul dɛn na Salone." I se if dɛn nɔ fiks dis broko broko dimɔkrasi ɛn dis rogue regime, dɛn nurture am. I se no wan, in Samura Kamara se, no wan, including the AU, ECOWAS and international partners, go gɛt di morale fɔ globally advocate fɔ dimɔkrasi. Nɔto dimɔkrasi nɔmɔ, freedom, peace, justice and human rights. Na so i se. I se the lack of action or reprimand by udat, di international organization dɛn and democratic loving individuals dɔn mek di dictator or would-be dictator de put in chɛst kam bifo kpai. Samura na in tɔk am. I se it is not enough to support election, dɔn i stand aside we di rizɔlt dɛn manipulate am, and only get involved when situation become untenable. Na so Samura se. A tɛl yu se na Twitter a de. So na so nɔmɔ wi de yɛri frɔm am naw. Ɔrayt. There is a young man right now, Melvin Mansaray. He's a political commentator na palimɛnt, ɛn lɛ a ol am de. I bin de na front page na AYV. Yeah? Jɔs smɔl pan di conversation. Lisin am we i de put in yon kes across. Pipul dɛn dɔn de tɔk se Sierra Leone slowly de move into a one-party state, and also, dɛn nɔ si usay, yu no, the former president, Ernest Bai Koroma, ɛn pipul dɛn frɔm di APC congratulate, yu no, di prɛsidɛnt, yu no, based on the re-election. Ɛn wetin are some of the major political issues dɛn ɔ campaign themes dɛn, yu no, we apin during the election period? Taina, thank you very much. Yu dɔn shift mi ɔf mi guard, bɔt lɛ a ansa di kwɛstyɔn kwik. I will come back to my script. Some of the contemporary issues, mistrust in public institutions, some of them, the rise in ethno-regional division, the rise in awareness on the need for gender empowerment. That could have been a very good, that's a positive issue for that election. Of course, we see an emerging trend with that of the outright involvement or subtle involvement of the international community in the governance architecture. They've been there, but this time they are a bit much more amplified in their vocal criticism. So I think that's it. I mean, the issue of the cabinet also being whether it's inclusive, it's gender sensitive, but that cannot be said as inclusive because we need to look at the ethno-regional inclusion of the pipul dɛn we de de. And of course, sɔmbɔdi jɔs de rayt about what about the disabled? So a nɔ si nobody with disability. President Bio, perhaps you need a disability adviser, bɔt i bɛtɛ yu bin dɔn sak sɔm ɔf di adviser dɛn de bikɔs dɛn bin de tek bɔku pan di mɔni of the country. And, well, generally, I think sɔm ɔf di issue dɛn de dɔn emerge after the election. Of course, there are several other issues dɛn we go bi, but the biggest issue is that disagreement over whether the result is an insult or a salt to the democracy of Sierra Leone. We na di pɔynt naw a want fɔ kam. Oke. Sɔmbɔdi se elections are an event. I beg for differ. Ilɛkshɔn dɛn nɔto event. Actually, misɛf se so. Ilɛkshɔn nɔto event. Wɛl, way yu se event? I de stat di pɔynt. Ilɛkshɔn na prɔsɛs. Yeah, but now go to the process. No, there's a difference between an event. They can be related. I mean, ilɛkshɔn dɛn na prɔsɛs. Ɛn na in mek yu si bifo wi du ilɛkshɔn, wi bin gɛt arguments over boundary delimitation, census data. So that's why they say elections are cyclical. They are pre, during, and post. So if you say it's an event and you limit am only on elections day, you might get it wrong in contextualizing all its meanings. So, of course, but why now? Dat na di ECSL dɛn stori we wi de rivyu, Terina. ECSL de go prizɛnt satifiket, rayt? Da nyuz de, a nɔ no wɔd we dɛn yuz, bɔt fɔ mi, intɛrɛstin dat ilɛkshɔn bin dɔn dɔn, ɛn naw sɔm ɔf pipul de se now let sleeping dogs lie, and now once more again, election is coming back on the news agenda. Ɛn if wi want fɔ tɔk bɔt ilɛkshɔn, there are so many unpleasant truths we wi nɔ fɔ tɔn blayn yay to. One of which is why ECSL is still not able to bring us a breakdown of polling stations results, a breakdown we dɔn bi a contention, not only from the main opposition, but other political parties. And it's good you make mention of moving, where our country is slipping, almost slipping into a one party. Ɛn i nɔ totally bi di kes yet, bɔt wit PMDC dɔn se bak dɛn nɔ de tek pat, i min se we are seeing a gravitation towards that. So ECSL, definitely, dɛn nɔ ebul fɔ tɛl wi why there's so much delay during da ilɛkshɔn de. Dɛn nɔ ebul fɔ tɛl wi why dɛn challenges dɛn de. Dɛn nɔ ebul tɛl wi in terms of the process itself, financial aspect of it, bikɔs if ECSL se dɛn chalenj, ECSL se di gɔvmɛnt tɛl wi se these elections were 99 or over 90% funded by the government and people of Sierra Leone. I shɔk mi fɔ lɛ a lan dat di 92 woka dɛn we pan ɔl ilɛkshɔn dɔn dɔn fɔ ɔlmos wik naw, te tide ECSL nɔ pe dɛn. Ɛn nɔbɔdi nɔ aks ECSL ɛni kwɛstyɔn dɛn do, bɔt wi de fokɔs ɔn NEW. So mi kwɛstyɔn na dat, a ɔlwez dɔn de se, if wi de se NEW nɔ credible, according to some professor dɛn frɔm abroad, way wi nɔ yuz dɛn sem methodology dɛn de ɛn approaches fɔ aks ECSL fɔ kam ɛksplen to wi? Wɛl, fortunately fɔ wi, wi bin actually gɛt George na ya so dis mɔnin frɔm ECSL, ɛn wi aks am da patikyula kwɛstyɔn, ɛn mi kɔlig dɛn bin gɛt am in di studio dis mɔnin. So wetin i se? Ɛn dɛn aks am da patikyula kwɛstyɔn de, ɛn dɛn se dɛn actually de on the process, yu no. Dɛn de on the process, bɔt yu dɔn go gi wan man satifiket. So yu dɔn si wetin na ECSL dɛn prɔblɛm. My brother, hold on, hold on, patience, patience, patience. My brother, patience, patience. Let me, you are referring to the law. Are you sure that what they've done in certifying is in conformity with the timelines of the provisions of the Public Elections Act of 2022? When you talk about the law, please be guided, because you need to be very, very sacrosanct as to the fact. But let me land. Go ahead, go ahead, go ahead. Go ahead. Go ahead. No, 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 yeah, yu mek yu want fɔ jam mi. So lɛ wi, ECSL, 92,000 workers, te tide dɛn nɔ pe dɛn yet. We wi no se gɔvmɛnt bin dɔn se dɛn dɔn gi dɛn bɔku kɔpɔ. Naw ECSL kam tɛl wi se aw na Irish Aid ɛn UNDP fɔ pe. So udat fɔnd di ilɛkshɔn, ɔmɔs udat put? Dɛn na post-election issue dɛn de we wi fɔ luk at. And also, of course, da satifikeshɔn de min se naw the president is democratically certified as elected. But that is not to say that that has not got contention and arguability. Because as it stands, wi si wan pati se dɛn nɔ de tek pat. So fɔ mi, in the summary on that, ECSL might be following the law, bɔt frɔm wetin mi dɔn kam fɔ lan of late as a de gro ɔp, nɔto ɔl wetin legal, legitimate. A case study na that of apartheid. Apartheid was legal in South Africa, but that does not make it legitimate. So ECSL might present certificates, making it legal as per provisions of the law, but that is not in any way not to say there are not issues around legitimacy. So that's my honest submission. Oke, so bifo Solomon de gi yu opinion bɔt dat de, a stil want fɔ emphasize on the fact that se election are an event simply because there are by-elections, there are local elections, and also presidential elections. Bɔt Sulu jɔs, yeah, so lɛ avoid Melvin, yu no, lɛ avoid Melvin. It's a process. Lɛ a gri wit am. A process de lid to an event. A tɛl yu dɔŋ de se, if mi ɛn yu de go pan spɔt, a de tren ɛvri naw ɛn dɛn, yu nɔ de tren. It means thank you. Na dat na Krio de tɔk. Dis nɔto English o. Na simpul Krio de tɔk fɔ lɛ wi pipul dɛn dɔŋ de ɔndastand. Naw, lɛk wetin wi tɔk bɔt, yu no, legitimacy. Ɔlwez, a want fɔ mek, yu no, wi we, if wi de ayp, yu no, aw di ɔda kɔntri dɛn go de luk at wi se, yu no, dɛn pipul ya, aw dɛn de ayp ilɛkshɔn so, lɛk, na wetin? Na di processes around elections, na dɛn wi de tɔk bɔt dɛn, na aw dɛn fɔ de in tangent with the law. Wetin wi de tɔk naw, wetin ECSL du, na di wok dɛn de du. Ɛn wi de tɔk bɔt institutional independence. Wi de tɔk se institution dɛn fɔ strɔng, dɛn fɔ go bay dɛn wok ɛn du dɛn wok. Melvin, if ECSL nɔ go du di certification, wetin ɛls? Wɛda i lap di tɛm, wɛda na 2 dez, wɛda na 3 dez, wɛda na 4 dez. Yɛs, ol ɔn. It will reach a process. Na mi kin tɛl yu se, yu no way a de vɛks, Marina, we pipul nɔ de tek ishu na kɔt? Naw wi de Sengeh tek ishu na kɔt. Tide wi ɔl de ɛnjɔy am, rayt? Way wi nɔ go lan bifo wi de du wetin? Lɛk, a want fɔ si usay mi ɛn Mel go sidɔm wan de, wi tek ishu na kɔt, wi fayl am fɔ Salone, so dat dɛn go ebul fɔ du dɛn kayn tin. Na dat mek mi de se, wi de beg wi yon brɔda dɛn, duya, democratic issues, ɛnitin we surrounding elections, rayt? Onli di lɔ na in kin ebul fɔ sev mi, yu, ɛn ɛvribɔdi na Salone. If dɛn lɔ dɛn de, wi nɔ chalenj dɛn, i nɔ go wok fɔ wi fayn. So wetin ECSL du, na dɛn constitutional mandate na in dɛn du. Whether there are issues around elections, I said earlier, all over the world, there are always issues. Luk Kenya. Kenya, wi gɛt parallel government at a point. Uhuru Kenyatta ɛn Raila Odinga. Wetin dɛn du? Dis de swɛ insɛf, dis de swɛ insɛf. But at the end of the day, di kɔt, dɛn went, dɛn evaluate and bring in, you know, advices and other things to be added to their laws. So na dat a want fɔ lɛ wi de tek as a challenge. Oke, dɛn se if yu fil dissatisfied with the result, yu gɛt dez dɛn we fɔ tek di political party na kɔt. Ɔl dɛn tin de dɔn pas o. So fɔ mi, wi nɔ stil pas fɔ mek wi ebul kɔrɛkt wi lɔ dɛn. Be part of the process. As yu de se, ya nɔ gɛt fɔ bi one party state. Mi ɛn Melvin we sidɔm na, including yu, Marina, wi nɔ go gri fɔ lɛ ya bikɔm one party state. Bikɔs wi ɔl dɔn si wetin wan pati dɔn du na dis kɔntri. Ɔl wetin wi de tɔk na ya, lɛ pipul dɛn lan fɔ rɛspɛkt di democratic norms dɛn. Believe you me, dis ilɛkshɔn fɔ dɔn bi one of the most peaceful election. Bɔt bikɔs wi ayp am tumɔch, wi mek am so much tensionable, wi mek as if wi institution dɛn na dis kɔntri, wi nɔ de se dɛn gud o. Wi stil nid mɔ rum, especially for the ECSL. That is why we Sengeh mit wit di EU bɔs fɔ du institutional reforms, na dat wi want. Lɛ institution dɛn, I mean, lɛ dɛn bikɔm credible. Mi, fɔ mi, a ɔlwez de se, mi yon mentor na Obama. In de se wi nɔ nid giant men dɛn ɔ strong men. Mi de se wi nɔ nid elephant men dɛn ɔ lion men dɛn na institutions. Wi nid pipul dɛn we go go by the dictates of the law. Ɛn dɛn lɔ dɛn de, lɛ di lɔ gɔvan ɔl institutions ɛn operate wit am. Nɔto onli we yu de, lɛk aw kɔnstityushɔn de, yu we de na gɔvmɛnt, na yu di kɔnstityushɔn de favour. Yu we de awtsayd, di kɔnstityushɔn nɔ de fɔ yu. Nɔto da kayn tin de. Ɔlso, duya, wi de beg, we Sengeh dɔn de ɔnda, lɛ i urge President Bio, lɛ wi du reforms. Dis kɔnstityushɔn we wi de tɔk bɔt. Bɔku, bɔku, bɔku tin de. Kɔnstityushɔn, as a political party we yu de awtsayd, i nɔ de favour yu atɔl. Bɔt we yu de insay, na yu gɛt ɔltin. Na in mek yu de yɛri se the winners take all. Bikɔs ɔl wetin de insay di kɔnstityushɔn, yu we de na pawa, di executive, na yu gɛt bɔku, bɔku, bɔku stake. Duya, lɛ wi du da wan de fɔ wi ɔl. Ɛn ɔlso, Melvin tɔk bɔt sɔntin we vɛri impɔtant. Wi di ɔganayzeshɔn dɛn, wi nɔto di rol fɔ kam bigin chalenj. If yu wan chalenj rizɔlt, go na kɔt. Go to the court. So yu nɔ gɛt rayt fɔ chalenj? Yu gɛt rayt, bɔt go to the court. So wetin yu... Bɔt nɔto fɔ, na projɛkt yu go projɛkt. Ɔda pipul dɛn projɛkt. Dɛn nɔ se dɛn nɔ gɛt rayt. We yu gɛt rayt, nɔto strit ɔ fɔ sɛt di kɔntri ablaze. Go to kɔt. Di kɔt na in go gi yu. Ol ɔn. Di kɔt na in go gi yu if nyu. We are all, I mean, they are our colleagues. We are in the group that we argue ourselves. Nɔ. Di kɔt nɔ se wi nɔ gɛt, Melvin, a de na kɔt. Wi gɛt ishu na kɔt. Solomon. Yɛs, sa. A want fɔ tɛl yu se di kɔt, di kɔt, lɛ jɔs kam kwikli to, Melvin, a de na kɔt. Wi gɛt ishu na kɔt. Solomon. Yɛs, sa. A want fɔ tɛl yu se di kɔt. Oke. Ɔrayt, Solomon, lɛ wi wet fɔs. Solomon se, nyu fɔ go kɔt. So nid yu ɔl fɔ go kɔt. Oke. Bɔt yu yɛri wetin Melvin i se? Ɔlrayt. A tink se wi dɔn tray smɔl fɔ dis wik. Yu nɔ tink so? We yu de go kɔt, wetin yu de go tɔk se na kɔt? Dat pat se mi bin wan ɔndastand. If yu fɔ go kɔt, ɔ yu de go tɔk se, wɛl, dɛn yon projection, wetin dɛn project, i difrɛn wetin ECSL se. Hey, Papa God. Welcome on board, Alpha. Yu summary, sa. Yeah, I want to say big thank you to Usman and also to you. At least yu dɔn blo maynd tide Satide. So sɔntɛm dɛn a kin imajin aw lɔng yu de ebul fɔ kip ɔl dɛn tin dɛn, dɛn yu kam rilis am Satide. It's interesting though. A tink fɔ mi, mi yon tek, first of all, a want fɔ commend the Sierra Leone police. I think sometimes these guys listen, they do listen to us. Wetin mek a se a want fɔ commend dɛn, I think the US Embassy, in collaboration with wan ɔf dɛn department na Amɛrika, gi Sierra Leone police, I think 500 bullet, would I say bulletproof or bulletproof vest, something like that. Yeah, ɛn da wan de na jɔs lɛk wetin a bin de se a couple of days ago. We yu gɛt a department, we yu gɛt an institution, nɔ isolate yusɛf. If yu want fɔ improve, interact wit pipul dɛn we ɔlrɛdi improve, dɛn yu sabi wetin de apin, yusɛf sɛf de gro, yu de lan. Bɔt a want fɔ tɔk to dɛn stil, i nɔ dɔn de. Mi, a want fɔ si usay dɛn de sɛn Sierra Leone police officers dɛn, lɛ dɛn kam lan, lɛ dɛn kam lan mɔ tactics, mɔ technique, aw fɔ andul crowd, aw fɔ andul security business, intelligence. Yu no, lɛ wi upgrade. Lɛ dɛn kam si equipment dɛn, aw fɔ yuz dɛn equipment dɛn de. Yu no, so we dɛn go, dɛn ebul fɔ lɛkɛ pas da information dɛn de to the entire police force. Dɛn yu go si se wi de improve. Bɔt if wi jɔs sidɔm nɔmɔ, wi tink se politicians dɛn na dɛn nɔmɔ fɔ kɔntrol wi, na dɛn na di, aw yu kɔl am, policy makers dɛn, so dɛn kin jɔs du wetin wi want fɔ du with the police force. No, they should go above that. I think they should be in the position for even speak to people in authority that, look, I can't go against the rules and dictates of mi institution. Mi nɔmba wan role na fɔ protɛkt lives and property. So if yu de go sɛn mi fɔ go kil civilian ɔ go bit civilian, that's against my role. Yu no, that's the thing we wi want fɔ si di polis de du. Lɛk mi de se, wi de pre fɔ si Sierra Leone polis gɛt, yu no, camera cars dɛn, nɔto jɔs dɛn ol ol Land Rover dɛn ya. Lɛ dɛnsɛf upgrade. Yu si, naw, a tink a dɔn aks yu dis sem kwɛstyɔn some time back. A se if Sierra Leone ɔlsay gɛt GPS, ɔ, bikɔs a dɔn tray fɔ, bikɔs mi de yuz a particular tool in a development we wi de yuz fɔ du research. Yu nɔ nid fɔ go na di grɔn de. A dɔn tray fɔ Google, a dɔn tray am ɔl kayn possible means fɔ chɛk mi adrɛs na Freetown. Trɔst mi, a nɔ ebul fɔ si mi os. Di onli wan we a de si na da men Grafton Road. Yeah, ɛn dɛn sɔm sayn na Lumley. Dɛn men men bildin dɛn nɔmɔ we kɔnɛkt directly with the internet, na in a de ebul fɔ si. A dɔn tray am, a dɔn tray am. A nɔ no. Na ol projɛkt dat de fɔ lɛ dɛn ebul fɔ rɔn Google Map na di kɔntri, na di siti. Yu no, dɛn af af rod rod dɛn. So dɛn ebul fɔ, yu no, we yu go naw, ivin if yu na strenja, as lɔng as yu gɛt adrɛs, trɔst mi, yu go ebul fɔ lɛk ɛnta na yu Google Map ɛn yu drayv go de, ɔ dɛn go tek yu de. Dat na wan we we yu go sho se yu kɔntri de go bifo ɛn improvement de tek ples. Bɔt egen, I stand for be corrected bikɔs mi na ɔlwez, mi na researcher, so most tɛm we a de se sɔntin, na bikɔs a nɔ pruv am yet. Na in mek a go se I stand for be corrected. Bɔt wetin a dɔn pruv, a nɔ tink se, a nɔ si am yet. Nɔto ɔlsay yu de luk, yu de Google na Salone, ɛn Freetown in general, ɛn gɛt dis. So a tink dat a nɔ no which department go tek dat kayn responsibility dɛn de, ɛn lɛ wi si se wi kɔntri de upgrade. So we yu tɛl pɔsin se dis na mi adrɛs, yu kin ebul fɔ lɛk de na yu, usay ɛva yu de, yu ebul fɔ lɛk identify usay yu os de. Kɔmɔt de, lɛ a kam bak to ECSL. Yu si wetin a de tɔk. Wi dɔn se dis times without number. Dis na Satide ɔltin go, nɔto blo maynd, bɔt sɔntɛm dɛn de fit lɔ rɔb mɔt pan sɔm tin dɛn. Usay wi de go so te tide, na udat de kɔz am? A de go bak. Di root cause na ECSL. If they were transparent, dɛn fala di rules, dɛn nɔ pul ɔl wetin dɛn bin gɛt ɔnda dɛn sliv. Trust me, this back and front between the APC and the SLPP, the international community, wi nɔ go de de lɛkɛ tide. They are responsible, whether people want fɔ lɛk, people like it or not. If dat go mek pipul nɔ lɛk wetin a de se, gud. Bɔt wetin wi de si so de lɛkɛ tide, na udat de kɔz am? Na ECSL. Bikɔs te tide, dɛn tɛl una se, dɛn tɛl dɛn se, luk, if una no se dis ilɛkshɔn fri ɛn fia, wetin dɛn kɔl, una pɔblish dis IReV fɔm fɔ di difrɛn steshɔn dɛn. It's simple. Una dɔn kɔlɛkt, una dɔn gi ɔl di rizɔlt dɛn. Bɔt wet, bɔt aw una gɛt dis rizɔlt naw? If una nɔ ebul fɔ pul di IReV fɔm dɛn fɔ ich steshɔn, a dɔn se dis times without number na ya. Dɛn kin du spreadsheet sɛf. Pipul go verify am bikɔs di IReV fɔm dɛn gɛt kod. Pipul kin verify am, steshɔn dis, na di kod dis, na di IReV fɔm nɔmba dis, na dis, na dis. So sɔntɛm dɛn go se di pepa dɛn bɔku fɔ sho. It's simple. Bɔt wetin dɛn de wet, na dɛn nɔmɔ sabi. Ɛn lɛ nɔbɔdi nɔ ful yu. We pipul, yu no, na mek a kin ɛnjɔy di wan dɛn we na political party, na in dɛn de wɔship. Se Salon nɔ nid di international community. People are not realistic and are not honest to themselves. Wi de wi ikɔnɔmi, if international community nɔ sɔpɔt wi, na aw yu kɔl am? Dɛn pipul lɛk, Salon nɔ nid international community, we get all it takes. Like, seriously, we get all it takes. Wi nɔ ebul fɔ gɛt wata, wi nɔ ebul fɔ gɛt sustainable layt. We dɛn want fɔ kɔrej dɛnsɛf ɛn fɔ sɔpɔt bad trik ɔ bad tin, dɛn se Salon nɔ nid international community. Yeah? If dɛn nɔ sɔpɔt, if dɛn nɔ congratulate di gɔvmɛnt, dɛn kin go ahead, dɛn kin du ɛnitin wetin dɛn kɔl. Yu no, sɔntɛm dɛn, di we dɛn kin tɔk dɛn tin ya, a nɔ no aw a kin fil. I really, really don't know how I can feel. I can always say this, if yu tink se Salon dɔn divɛlɔp, lɛf usay yu de, go tap na Salon. Tek yu fambul ɔ yu pikin dɛn ɔl, pul dɛn kɔmɔt na ya, ɔ na abrɔd na, kɛr dɛn go na Salon. But because they are hypocrites and, you know, dɛn rili, rili, yu no, dɛn kɔnshɛns de tɛl dɛn di trut, dɛn nɔ de lisin, dɛn go grap tɔk ɔl kayn tin na social media fɔ Salon. If wi ɔl grap ɛn bigin spik truth to power, trust me, dɛn wan ya, dɛn nɔ de gɛt no say fɔ ayd, bɔt dɛn go du sɔntin gud fɔ wi kɔntri. Bɔt bikɔs dɛn gɛt di wan dɛn we de popo dɛn na bak, dɛn gɛt di wan dɛn we de lebɛl, dɛn gɛt di wan dɛn we na jɔb dɛn de fɛn, dɛn tin dɛn de so. Na dat mek dɛn de na social media, de du ɔl kayn tin, atak pipul dɛn personality, lebɛl pipul dɛn aw dɛn want. If wi nɔ nid international community, dɛn lɛ dɛn sɔplay wi, lɛ dɛn gi wi gud layt, nɔ? Nɔto European Union wi de pan gladi gladi se dɛn de gi mɔni fɔ impruv wi layt sistɛm. Way naw dɛn sɔpɔt di pati stalwart dɛn de se dɛn nɔ nid international community? Sɔntin dɛn de, a rili, rili nɔ no aw wi kɔnshɛns kin jɔj wi we wi de tɔk certain tins dɛn. Bikɔs if yu no se Salon dɔn divɛlɔp, dɛn lɛf usay yu de. Lɛf usay yu de, go tap na Salon. Bɔt bikɔs it's hard fɔ tɔk. Di ɔda tin we a go kɔmɔt kwik pan, Triple A, a no se yu dɔn tɔk bɔt am, nɔto ivin tide, na di drug abuse. Lord have mercy. Dɛn gi mi ripɔt ɔn mi kɔmyuniti. Lord have mercy. Yu sabi, dat kush, yu no di ɔda ifɛkt we i gɛt pan pipul dɛn naw? Apat frɔm de slip, dɛn de swɛl swɛl. Dat a tɛl una tide. Dɛn de swɛl swɛl, dɛn fut dɛn, i de bɔs, de pul wata. So fut, na in de apin. We dɛn de sho mi sɔm de bɔbɔ dɛn tek pikchɔ, wata de rɔn mi yay. Wi dɔn tɔk na dis program, nɔto wan, nɔto tu. Kush nɔto Salon dɛn de mek am. Na kam i de kam. Te tide, dis gɔvmɛnt nɔ ɛva, frɔm ɔlmos ia we kush dɔn bɔs, we dɔn rampant, dɛn nɔ wan de ol ɛni sɔs we kush de kɔmɔt. Is it invisible? Apia, i de apia na Salon? Usay i de pas? Nɔbɔdi pɔsin nɔ tɛl mi se na Guinea i de pas. Ivin if na Guinea i de pas, aw i de kam insay di kɔntri? Aw dɛn de distribyut am? Dɛn wan tɛl mi se di polis nɔ ebul kɔndɔkt red ɛn ebul fɔ trak dɔŋ dɛn tin dɛn de? Instɛd, wi de kil di yɔŋ wan dɛm, wi de kil di fyuchɔ fɔ wi kɔntri. Aw wi go ebul fɔ du dis tins? Aw wi go ebul fɔ chenj wi kɔntri we di yut dɛm de day? Di yut dɛm nɔ de mek ɛni difrɛns. Ɛni ɔpɔtyuniti, yu no, it's sad fɔ wi neshɔn. We dɛn sho mi so, we dɛn de ɛksplen gi mi aw di tin de apin, kol de kech mi. Gɔvmɛnt nɔ de se wan wɔd, wan wɔd dɛn nɔ de se. Bay naw, dɛn fɔ dɔn pas Kush emergency na Salon. Bɔt we dɛn no se di wan dɛm we de bring am ɛn di bɛnifit na dɛn we gɛt di kɔnɛkshɔn, whatever, na dat mek yu si dɛn nɔ de tɔk. We mek yu go si dɛn go red na dɛn jamba fam dɛn, dɛn snap am, o, dɛn red dis, dat. Way una nɔ de red Kush? I de mek di yɔŋ yɔŋ pipul dɛn de fil bɔt zombi. Na so dɛn de fɔ. It's sad fɔ wi neshɔn. Mi, a de kɔl ɔn di prɛsidɛnt. Du. Nɔ lɛf dis tin to di yut minista nɔmɔ. Tɔk to di polis, se dɛn diklia dis as imajɛnsi Salon. Lɛ ɛnibɔdi we dɛn kech sɛl o, yu we de bring o, lɛ dɛn ebul fɔ kapchɔ pipul dɛm. If nɔt, e, bikɔs di tin de skel rayt dɔŋ to di sɛkɔndari skul dɛm rayt naw. Tɛl mi if dis tin kapchɔ di praymari skul, usay wi lɛf egen? Frɔm yunivasiti, i de skel dɔŋ. Gɔvmɛnt nɔ de se natin. Dɛn nɔ de ɛva tɔk am sɛf na midia. It's sad o, Triple M listeners. It's sad fɔ wi kɔntri. Yu me nɔ ɔndastand wetin a min se i sad. Di risk we invɔlv. Yu go tek okada naw ɔ taksi, di pɔsin dɔn tek dɛn tin dɛn de, i de drayv, i jɔs slip ɔf. Nɔto day dan de? Nɔto aksidɛnt yu dɔn kɔz so? Ivin if di pɔsin de drayv aktiv wan, bifo yu de no, i dɔn bigin wink in yay, i dɔn bigin dɔl in yay. Na go i de go so. Di polis dɛn nɔ gɛt ɛni mɛkanizim fɔ ivin de ditɛkt drayva dɛm we de tek da tin de. Dɔn na alkɔl fɔs fɔs, dɛn nɔ gɛt alkɔl ditɛktɔ dɛm. Abrɔd na ya, yu de si sɔmtɛm polis jɔs pak nɔmɔ, dɛn sɛt pɔynt. Ɛni drayva we pas, dɛn de chɛk yu. Are you on drugs? Do you take alcohol? Yu no, dɛn de aks yu, dɛn put di tin na yu mɔt, di breathalyzer. Yɛ. Wi gɛt dɛn tin dɛn de, and it's sad, bro. 38 chɛkpɔynt, dɛn fɔ gɛt da tin de ɛvri ɔda de, chɛk dɛn drayva dɛm we de pas. Bikɔs we yu chɛk di Up Line Road, di aksidɛnt dɛn de bɔku. It's really, really sad fɔ wi kɔntri. Mi, a de kɔl ɔn di polis dipatmɛnt. Una rayt propozal dɛm. Una push am to di gɔvmɛnt ɔ divɛlɔpmɛnt ejɛnsi dɛm. Una nid sɔm ɔf di ikwipmɛnt ya. Dɛn nid fɔ tren una aw fɔ yuz dɛm. I de sev layf. Nɔto nɔmɔ pas na nɛt we yu de se yu de go gayd or whatever. Nɔ. Di mɛzhɔ dɛm we yu go put in ples, de kɔntinyu fɔ ɛp ɛn sev layf dɛm. Na dat mek di ret ɔf aksidɛnt i dɔn ay na di kɔntri. Wi de lɔs sol dɛm, wi de lɔs pipul dɛm we ebul fɔ gi bak to sosayti pɔzitiv wan. Dɛn de day pan aksidɛnt. SLRA, wetin dɛn de du? Natin. Si aw mɛni dipatmɛnt wi gɛt we de dil wit layf o. Polis, SLRA, Roads Authority, you name it, all these people should be working as a team. Dɛn fɔ rayt propozal dɛm ɔ divɛlɔpmɛnt propozal dɛm we go ebul fɔ ikwip dɛm di mɔ. A nɔ go tɔk bɔt di bad motoka dɛm we wi gɛt na wi kɔntri. If na mi, mi gɛt wetin dɛn kɔl ɔpɔtyuniti. Infakt, we yu bring risɛnt motoka bay, a de gi yu, a de pul pasɛntej fɔ yu, se lɛ yu laysɛns am, lɛ i de rɔn. Bɔt instɛd, go naw, wi ɔl no bɔt Wataki. Di risɛnt di motoka, di mɔ mɔni yu de pe. So way pipul dɛn nɔ go kɛr 1980 motoka go na Salon? Aw pipul nɔ go kɛr am go de? Bikɔs we yu kɛr 2020 motoka, 2021, 2022, we dɛn dɔn chaj yu di kɔstɔm fi fɔs ɔ di taks we yu go pe, infakt, yu go jɔs lɛf di motoka de. Way wi go gɛt gud motoka dɛm? Wi nɔ go gɛt dɛm bikɔs yu want pipul fɔ pe mɔ mɔni. So at the end of the day, na rɔtin motoka dɛm dɛn de sɛn na di kɔntri. At the end of the day, na rɔtin rɔtin pat dɛm. Pipul taya we dɛn dɔn chenj dɛn, na in dɛn go de ship na Salon. Bikɔs di taks tu bɔku. Di gɔvmɛnt de kɔntribyut fɔ kil wi pipul dɛn. Bikɔs we yu kɛr rɔtin motoka go, yu go lod pasenja dɛn de, dɛn go gɛt aksidɛnt, dɛn dɔn day. All in the name of gɔvmɛnt de mek mɔ mɔni, rez taks, not knowing that yu de kil di pipul dɛn slowly, not knowing that yu de drɛb biznɛsman dɛn. I rili, rili sad fɔ wi stet. Triple A, yu no, i bɔku fɔ tɔk. A nɔ want fɔ ol ɔn di layn dis Satide. A tink se mɔ pipul want fɔ kam in. A tink na dat na mi yon tek fɔ tide. Thank you very much, Alpha. You're welcome, sir. Yeah. Yu jɔs de jɔyn wi. Wɛlkɔm o. Tide Satide. If yu dɔn de kam ya on Saturdays, yu go no se on Saturdays, everything goes. Everything goes on Saturday. Yɛs, Omar, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yeah, Triple A, thank you very much. A de kayn rɔn kwik ɔn di fɔs tin dɛn we wi bin de tɔk ɔn. A jɔs de pinch, pinch dɛn. Yeah, Sierra Leone nɔ gɛt customer service. Naw, dɛn nɔ no am. Dɛn nɔ ivin no usay i stat ɛn usay i ɛnd. Bɔt most of, if yu wach, most of dɛn dɛn de we kin hala pan yu, se, "E, yu lɛf am nɔ, yu gɛt da yu bad lɔk de, da yu nɔ rɛdi." Either dɛn de wok fɔ di Lebanese dɛn ɔ dɛn de wok fɔ di Indian dɛn. Nɔto di Indian dɛn de tɛl yu dat. Indian man nɔ de ɛva tɛl yu dat, ɔ Lebanese. Dat na wan. Dɛn in terms of di Wamat we de na Salone, di Wamat we de na Salone, mi brɔda, something went wrong after the war bikɔs wi we kɔmɔt de bifo di wa, Salone nɔ bin de so. Na mama aftanun man. Yu de butu. Yu de butu fɔ tɛl adu. Yɛs, yu de butu fɔ tɛl adu. So ɔl dis barabi, dis bad bad mami kɔs, dɛn bad, i nɔ bin de. I nɔ bin de. Dis jɛnareshɔn we kam naw afta di wa, a de tɛl yu, wi bin dɔn gɛt da diskɔshɔn de bifo. Na dɛn ami man dɛn we kam fɔ kam ɛp Salone, kech yu sista dɛn, gi dɛn bɛlɛ, na di ɛnd prɔdɔkt yu de si so naw. Na dɛn naw. Ɛniwan we bɔn arawnd da tɛm de to naw, na dɛn. Ɔl kayn bad wɔd, i de na dɛn mɔt. Bɔt lɛ a nɔ ol ɔn de, lɛ a go naw to mi yon, we a wan tɛl yu bɔt, tɔk bɔt. Dis, a rili wan tɔk bɔt Alpha Khan. Di tin we a wan aks is, Alpha Khan se ich pati gɛt 20 nem dɛn. Bɔt sins na APC na dɛn win ɛn na dɛn nɔ de go na palimɛnt, so if dɛn de go bak fɔ go na di ɔda list fɔ go bring anɔda 50 ich frɔm lɛk di 10, di siks na APC dɛn say, bikɔs SLPP dɛn ɔl de de, di fo dɛn we win de, dɛn de na palimɛnt. Na unless dɛn exhaust ɔl di APC dɛn list bifo dɛn go into di SLPP yon, kɔrɛkt? Right or wrong? Bikɔs a want fɔ biliv so. Na APC dɛn, na dɛn win dɛn sit dɛn de. So if di nɔmba 1 nɔ de, nɔ kam, dɛn gɛt fɔ go bak to APC dɛn list, dɛn luk fɔ nɔmba 2. If nɔmba 2 nɔ kam, dɛn go fɔ nɔmba 3. Nɔto so dɛn de du? Ɔ dɛn jɔs de skip? Nɔ, a want fɔ biliv se dɛn gɛt fɔ exhaust. A want fɔ biliv se dɛn gɛt fɔ exhaust di APC say ɔntil dɛn dɔn bifo, bikɔs di SLPP ɔlrɛdi ɔkyupay dɛn yon say. Hello? A want fɔ biliv se, a tink yu nɔ bin de gɛt mi jist naw. A want fɔ biliv se di APC side is going to be exhausted first, we dɛn dɔn exhaust ɔltin de bifo dɛn go na di SLPP say, bikɔs di SLPP say, dɛn ɔlrɛdi dɔn ɔkyupay dɛn yon say. Na so mi want fɔ biliv. Bɔt mebi di wan dɛn we sabi, dɛn go ɛksplen akɔdin to wetin i se. Rayt, bikɔs wetin i de se, to mi, i stil gɛt fɔ bi a wan pati. Bikɔs let's say ɔl da list de ɔf di APC, ɛniwan we dɛn kɔl, i nɔ go. Ɛniwan we dɛn kɔl, so te dɛn exhaust APC dɛn yon. Dɛn dɛn gɛt fɔ go naw to di SLPP dɛn yon. Dɛn na dɛn gɛt fɔ kam bak. So na SLPP gɛt fɔ kam bak ɛn kam sidɔm ɛn fil dɛn sit dɛn de. So a nɔ ɔndastand. So i go stil bi wan pati. Bikɔs if ɔl di APC dɛn we de na dɛn yon list se wi de go akɔdin to wetin pati se, wi nɔ de go, wi nɔ de go, wi nɔ de go, wi nɔ de go. Dɛn go tru ɔl di list. Naw, akɔdin to wetin da yɔŋ man bak bin de tɔk tide, we yu bin jɔs ple in vidio. I se insɛf de ɔnda, a tink i de ɔndastand se PMBC dɛnsɛf se dɛn nɔ de patisipet. So if dɛnsɛf gɛt vot de, dɛn dɛnsɛf se dɛn nɔ de go. So dɛn gɛt fɔ ɛnd ɔp wit SLPP. Dat na di sem SLPP bak gɛt fɔ de de. Dat na wan pati stet. So i nɔ de ɛp, as Alpha Khan nɔ mek sɛns yanda. So if na dat we de de go, na stil SLPP gɛt fɔ de de, bikɔs i nɔ mek ɛni sɛns. Naw, di wan we mi wan tɔk abawt, na dɛn tu ya, da wayt pa ɛn Sylvia. Pipul dɛn, wi dɔn gɛt a diskɔshɔn ɔn dis yɛstade ɔ de bifo yɛstade. Dis na a very, very serious allegation. Ɛn dis gay, nɔto lɛk dɛn mom and pop jɔnalist, nɔto lɛk jɔnalist dɛn we de skrep, bikɔs misɛf, a kayn du a little research ɔn am. Na man we dɔn rayt buk dɛn. Ivin do sɔmbɔdi de se na racist, you can be racist, you still be a good journalist. You just believe in your color, that's all. Yu no, i dɔn rayt buk dɛn. Ɛn na man, and according to wetin a bin de rid, se na prɛsidɛnt of international sɔmtin affairs. So insɛf na man we gɛt credibility we de awt. Oke, na lɛk we yu go se sɔmbɔdi lɛk da gay we de rid nyuz, da anchor fɔ CNN, ɔ da ledi, aw dɛn de kɔl am? Da ledi Chrisamon Paul. Lɛk sɔmbɔdi lɛk Chrisamon Paul, we dɔn de na war zone, i dɔn de, i dɔn du ɔl kayn, i dɔn bikɔm investigative journalist, i dɔn bi a war front reporter, i dɔn gɛt dat so much accolades, i dɔn gɛt da tin de na in an. Dɛn fɔ mek i jɔs grap, i se sɔm tin dɛn lɛk dɛn de about a nation, ɔ se stɔf lɛk dɛn de about a president. Bikɔs insɛf gɛt fɔ ɔndastand se dis tin, if i nɔ go gud, ivin do na African kɔntri a de tɔk abawt, bɔt i kin backfire, mi yon career sɛf sɛf, ɛvritin we a dɔn wok fɔ fɔ years go ɛnd ɔp jɔs go lɛk dat. So lɛ a bi kiaful, lɛ a mek shɔ se wetin a de se na di trut ɔ a gɛt evidence to wetin a de se, we if ɛnitin apin, a go prizɛnt mi evidence. So na in mek a de luk am se dis gay nɔto jɔs ɔdinari jɔnalist ɔ, aw dɛn de kɔl am, election observer. Na man, a rid, a du da research ɔn am, i gɛt bɔku buk dɛn. Yu no, fɔ mek i sidɔm, i se tin dɛn wan ya in details. Ɛn wan tin we a want fɔ mek listeners dɛn lisin to. During this electioneering time, a tink na rayt bifo di ilɛkshɔn ɔ afta di ilɛkshɔn, rumour bin de surface na social media. Na bin audio we sɔmbɔdi se Mr. Konneh de ɔnda gunpoint. Di gɔvmɛnt ɔfisas dɛn put am ɔnda gunpoint i fɔ rid di rizɔlt to dɛn yon. Pipul dɛn de se, "A, na propaganda, na propaganda." Dɛn anɔda vidio bin surface bak we wi si lɛk Maada Bio sho ɔp na bɔda sɔntin. So i wɛr sɔntin lɛk wayt, lɔng, na lɔng gown. A tink na wayt ɔ pawda blu. I kam dɔŋ, in tu blak motoka dɛn. I kam dɔŋ, i nɔ te na in wi si di Guinean prɛsidɛnt kam mit am. Sɔmbɔdi de se, "O, na di tɔd Maada bin go escort am na di bɔda." Wɛl, nɔ. Di tɛm da man de bin kam, na Maada nɔ go escort am ɔl di we na da bɔda de. Ɛn we Maada kin go Guinea, if a nɔ mistek, i dɔn go de tu tɛm. Na plen de go wit am. So aw i ɛnd ɔp sho? So naw, yu no, yu gɛt fɔ bi kind of little bit critically thinking, tray fɔ jɔyn, kɔnɛkt di puzzle. Yu no, wetin da fɔs audio we bin de pas arawnd during election time about dis man bin put bulɛt, gun point na in ed. Dis man, dis wayt man, tɔk bɔt dat. Mr. Copley tɔk bɔt dat. Dɛn da vidio bak we bin de pas arawnd we sho Maada Bio na sɔntin lɛk Guinea bɔda we di Guinean prɛsidɛnt go mit am de. Dis man tɔk egen bɔt dat. Se Guinea dɛn prɛsidɛnt bin wan kapchɔ am, i gɛt fɔ go de, i i go tɔk to am, i go kam am dɔŋ. So yu de bigin de put pɔzul dɛn fɔ jɔs se nɔmɔ, o, dis gay, mebi i smok whatever we i smok, i smok tumɔch. Nɔ, nɔ bigin, bikɔs dɛn tin ya we dis man de se, sɔm ɔf dɛm wi bin dɔn de si dɛm na soshal midia, bɔt bikɔs wi soshal midia dɔn so ful ɔp wit prɔpaganda, wi bin kayn tek dɛm layt. Bɔt lɛ wi de bigin de put dɛn pɔzul ya naw togɛda. Yu no, fɔ di man, i tɔk abawt aw di de afta di ilɛkshɔn, Samura, dɛn bin wan asasinet am. Wi si vidios egen. Ivin wi yon fɔ, wi si vidios we sɔmbɔdi lɛk Samura ledɔm na grɔn, sɔmtin lɛk pawda blu shɔt, blak trɔsis, i stret na grɔn. Ɛn sɔmbɔdi de tɔk se na wi flag bearer, na Samura, na in ledɔm so. We di gɔn dɛn de ren. Da wan de na asasineshɔn tayp tin, bikɔs wi ɔl si da gay we kam dɔŋ na vidio, we kam dɔŋ na da motosaykul, we ol di gɔn, i jɔs pɔynt di gɔn rayt at di APC bildin ɛn pati ɔfis. Ɛn dɛn sho vidio we di meyɔ ɛn sɔm ɔda wayt jɔnalist ɛn sɔm blak pipul dɛn we i bin de tɔk, dɛn sho ɔda vidio we da vidio de in dak, usay Samura, akɔdin to di gay we bin de tɔk, bikɔs di ples bin dak, yu can't tɛl na in, we i ledɔm na grɔn stret, bikɔs dɛn de ɔlwez tɛl se if dɛn de shut, go na grɔn, ledɔm fayn, flat. Yu no, mebi i bin dɔn gɛt dat frɔm in biznɛs we i de du ovasi. So ɔl dɛn tin ya de kayn jɔyn. Dɛn de jɔyn togɛda abawt dis kayn ɔf a masiv aligeshɔn we dis man, ɛn di man tɔk am se in gɛt ɔfis na Salon, dat na wan tu, in de kɔmyuniket wit Maada. Ɛn i ivin drag in Fatima. I tɔk se, ɛn dis tin, wi ɔl bin dɔn de tɔk am, bɔt pipul dɛn dɔn kɔs wi mama dɛn, te dɛn nɔ mek fɔ kɔs wi mama dɛn. Se Fatima de drag Maada in di mɔd. Ɛn dis wayt man tɔk am. I se Maada nɔ gɛt a maynd ɔf in yon ɛn i nɔ smat inɔf. Luk at dat. Dat na fityay to wi prɛsidɛnt. Fɔ lɛ in tɔk se Maada nɔ smat. Na Fatima na in de drag am. Na Fatima na in de du dɛn tin ya, na in de drɔg am. Maada nɔ smat. Na fityay to wi yon prɛsidɛnt sɛf sɛf. Bɔt na di we we dɛn de, nɔto wi nɔmɔ, wi di Sierra Leonean dɛn de si di biheviɔ ɔf wi First Lady, aw in de intafia into gɔvnans, aw na in de tink se pipul dɛn fil naw sɛf se wi ɛntaya kabinɛt na in silɛkt am. I jɔs fil naw lɛk da ledi na Mugabe in fɔma wɛf, in wɛf. Yu no? So dɛn wi luk to wetin Sylvia. Sylvia in yon, a nɔ biliv am bikɔs pipul, wi ɔl no, ivin do we na Tɔkish, na dɛn de rɔn da iapɔt de. Bɔt di kayn we we soshal midia dɔn rampant tide, if na tru, tink abawt dis, Triple A. Aw sɔmbɔdi we dɛn tɔk se i kam ɔn asasin, we dɛn kɔl asasin mishɔn, fɔ kam, udat de kam fɔ kam asasin? Di prɛsidɛnt. Na di pɔsin naw de we dɛn go jɔs gi 12 mɔnt, dɛn kech am wit wɛpɔn lɛk dɛn de, ɛn dɛn se dis pɔsin kam ɔn asasin mishɔn. Udat ɛls dis pɔsin fɔ kam asasinet? Na di prɛsidɛnt. Na di pɔsin dat de dɛn fɔ jɔs grap nɔmɔ, dɛn gi 2 mɔnt, ɛn di trayal nɔ ivin las 2 wiks. Di trayal go rili fas, ɛn nɔbɔdi nɔ ivin no. Nɔbɔdi nɔ ivin no. Yu no, ivin di midia gay na stet, na di kɔtawz nɔ tɔk bɔt dat. I nɔ go pas we Sylvia de tɔk am so. Bikɔs if mebi yu Triple A bin no, yusɛf ayd am pan wi. Bikɔs nɔbɔdi nɔ ivin tɔk. Fɔ ɔl we soshal midia rampant, ɛvribɔdi na kongosa. Na di wan sikrit, if Sierra Leone gɔvmɛnt ɛva gɛt sɔmtin we na sikrisi, dis na di wan bigɛst wan. I jɔs flay ɔf di reda. Nɔbɔdi nɔ no pas we Sylvia kam tɔk am so. So mi, aw dis man go pas wit evi wɛpɔn dɛn lɛk dɛn de frɔm di kɔntri usay i kɔmɔt? Dɛn nɔ kech am de, dɛn nɔ si am wit dɛn. Gɔn dɛn we big so, di we we i tɔk abawt, di we we i diskrayb di tayp ɔf amyunishɔn, nɔbɔdi nɔ si am. Na onli Salon dɛn kam si am, ɛn we dɛn ol am, nɔbɔdi nɔ no. Te dɛn kɛr am go kɔt, nɔbɔdi nɔ no during the trial, nɔbɔdi nɔ si ɛni ambyulans ɛskɔt, natin. Ivin pipul we kin go na kɔt into difrɛn ɔda kesis dɛn we dɛn kin go, bikɔs da kɔtawz dɛn ɔlwez chok, ɔlwez chok. I fil lɛk makit. Nɔbɔdi nɔ si ɛnitin we dɛn go tek pikchɔs. Nɔbɔdi nɔ, natin nɔ apin. We yu go si Salon man wi kongosa, nɔbɔdi nɔ si ɛnitin sɛf we kam a little bit nɔ kɔmplit, we go se, "Dis nɔ rayt. Wetin de go ɔn na ya?" We nɔ go tek go Salone Marlette fɔ tek pikchɔ so. Pas we Sylvia tɔk bɔt dat. To mi, a ol dat. Bɔt wi prɛsidɛnt gɛt fɔ tek dis man in allegation. If na lay dis man de lay, i rili nid fɔ go afta dis gay. Bɔt if i jɔs sidɔm, i nɔ du ɛnitin, se i go jɔs pas ova di radar, dɛn wi biliv ɔl dɛn vidio ɛn dɛn ɔdio dɛn we wi bin si, ɛn wi biliv dis gay ɔntil dɛn kam tɛl wi se dis nɔ apin, dis nɔto in apin, ɛn dɛn gɛt fɔ sho wi pruf. If dɛn nɔ de sho wi dat, dɛn mi, a biliv dis gay. Na de nɔmɔ, mi brɔda. A thank you very much. Lɛ a nɔ ol di layn fɔ ɔda pipul. Thank you very much, Omar. It's Saturday, and this is how we do here on Sierra Network. So, a tɛl una earlier se so many things, man. Bɔt na wan Salone wi gɛt. Ɛn di Salone we wi gɛt, wi want am fɔ bi a swit land fɔ wi ɔl. Ezekiel, wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Yes, Triple A, thank you so much. Thanks to the panelists and to all our listeners. Yeah, in relation to that assassin issue, so many questions, you know. And it's so funny sometimes and pathetic, like, we dɛn de mek allegations on a lot of things. Like, dɛn de tray fɔ, I don't know if dɛn de stil fil se, like, na way back in the 70s, we wi nɔ gɛt a lot of Sierra Leoneans dɛn we dɛn de travul ɛn de communicate and they look at things in a different eye set. A nɔ ɔndastand. Fɔ jɔs kɔt tin dɛn out just like that. You know, sɔmbɔdi travul wit weapon fɔ go assassinate, ɛn una nɔ de ivin gi wi explanation, bikɔs if na Europe yu kɔmɔt ɔ na di US, you know, usay security tayt pas security tayt na Sierra Leone pas dɛn ples ya? Bikɔs if, lɛk wetin yu se, if yu de travul wit dɛn tin dɛn de, has to be clearance ɛn ɔl gɛt fɔ, jɔs in COVID tɛm, wi go na di airport ɛn se, according to Sierra Leone, yu gɛt fɔ gɛt 74 hours or 78 hours, you know, as i pas dan de, pas yu wet. You know, mi fɔs travul las ia, na dan de bin kɔz prɔblɛm fɔ mi. A ɛnd ɔp fɔ tek 4 dez fɔ go Sierra Leone bikɔs afta we a tek mi tɛst, as a go na airport, dɛn se i dɔn pas ova bay 2 awas. Pas a go tek nyu wan, according to Sierra Leone. So if sɔmbɔdi de travul frɔm weapon frɔm di US airport, i dɔn kɔnfam se yɛs, yu kin go wit weapon if yu gɛt di dɔkyumɛnt. Bɔt anyway, wi nɔ labour wisɛf pan dan de. Mi, a jɔs rili want fɔ fokɔs pan dis prɔblɛm we i de apin to wi yɔŋ pipul dɛn. Ɔl gɛt connections to even the behavior problems, you know, attitudes and all kinds of things. And wi gɛt a parenting mindset, you know, i de rich to certain points we di parents sɛf dɛn de giv ɔp. You know, wi de na a kɔntri, if pikin dɔn rich certain ej, i de lɛf di os, especially bɔy pikin, if i lɛf di os fɔ 2-3 dez, nobɔdi nɔ ivin kia fɔ fɛn ɔt aw dɛn de du, you know. And so you end up in a place, if you end up with pipul dɛn we dɛn de du bad behavior, ɛn pikin dɛn na di gud pipul dɛn dan de fɔ nurture, fɔ du sɔntin we dangerous, you know, ɛn wi si we dat bin apin, aw di rɛbɛl dɛn bin quickly utilize pikin dɛn, we dɛn bin de go ɛn kɔz dangerous, dangerous behavior, you know, bikɔs dɛn jɔs de gi dɛn smɔl drugs, and all of a sudden they become the highest killers and unapologetic. Dɛn nɔ de fred natin fɔ kil ɛnibɔdi, you know, bikɔs na so dɛn bren de. Pikin bren jɔs waya according to training, according to bring up. And so yu we yu nɔ gɛt parent, if yu de lisin to wi, please listen to this. You know, ɛnitin we wi de du, even according to culture ɔ ɛnitin we yu de si se ɔlman dɔn adjust to am ɛn ɔlman de du am, na tin we i de bil ova tɛm. Yu no, nɔbɔdi nɔ de ɛva tɛl yu na yu kɔmyuniti afta yu dɔn rich satin ej fɔ se we yu grap yu fɔ was yu fes bifo yu it. Ɛn nɔto lɔ dan de. Nɔto papa biznɛs. Bɔt aw i ɛnd ɔp fɔ bi a kɔlchɔ na yu layf, na bikɔs frɔm di biginin, sɔmbɔdi mek yu du am. Mebi yu du am 1 wik, 2 wiks, 3 wiks, 1 mɔnt, 2 mɔnt. Afta 6 mɔnt, i dɔn tɔn to a kɔlchɔ, na rutin, bikɔs sɔmbɔdi mek yu du am ɛvride. All of a sudden, i dɔn tɔn kɔlchɔ. Ɛnisay we yu go, nɔbɔdi nɔ de tɛl yu. We yu grap bifo yu it, yu de was yu mɔt. Sɔm man de we nɔ gro ɔp wit da kɔlchɔ, i de it fɔs bifo i brɔsh in tit. Dan de ɔl na kɔlchɔ. So ɛvritin we yu de praktis tide, na tin we yu bin dɔn bigin. Sɔntɛm di fɔs tɛm we yu bigin, yu fil gilti. Bɔt dɛn yu grap bak, yu go du am. As yu du am tu, tri tɛm, fo tɛm, na kɔlchɔ yu dɔn bigin bil. Na di sem tin if yu wan lan gud biheviɔ. Yu kin du dan de, ɛn tumara i go chenj yu layf. A de ɔlwez kɔnɛkt dis to a fawndeshɔn. Ɛnitin we yu dɔn bigin fɔ praktis, if sɔmbɔdi de praktis bad biheviɔ ɛn yu si am i ɛnd ɔp na strit, ɔlmos i kɔlaps wan, that means there's another opposite behavior we yu go lan, we i nɔ go mek yu ledɔm na strit. So if yu de na a grup ɛn dɛn yu de si pipul dɛn de tek dis kush ɛn se, o, i de mek dɛn de fil api. Yu dinay fɔ tek am da nɛt ɛn yu si aw di nɛt ɛnd wit dɛn. Yu we yu smat, di nɛks tɛm yu nɔ fala dɛn egen fɔ go tek am, yu dɔn mek di rayt disishɔn. Bikɔs na di tu chɔys dan de we yu gɛt. Yu ida fala dɛn fɔ lɛ yu go tek am, ɛn yu ɛnd ɔp na di sem pozishɔn we dɛn ɛnd, ɔ yu tray ɔda tin difrɛn we go gi yu a difrɛn awtkɔm. Yu no? So wi de na a kɔntri we di sityueshɔn is very difficult, but at times yu gɛt fɔ praktis yu yon, yu gɛt fɔ tek yu yon disishɔn. Some point ago, a bin tɔk on the topic of making decision, dat ɛni disishɔn we yu go tek, i gi yu rizɔlt ɔf ɛni tayp ɔf rizɔlt we yu want. So dis na gud tɛm dis fɔ lɛ yu bigin praktis sɔm gud biheviɔ. Una de si dat wi lida dɛn nɔ rɛdi fɔ mek ɛni difrɛns fɔ yu. I'm serious. Dɛn nɔ rɛdi fɔ mek ɛni difrɛns fɔ yu. Dɛn gladi fɔ kam gi yu chikin chenj fɔ lɛ yu go kɔz prɔblɛm agens ɔda pɔsin. Bɔt we pipul dɛn de go rili trɔbul na di strit, dɛn nɔ gɛt no plan fɔ ɛp dɛn so dat da drɔg biheviɔ nɔ go kɔntinyu. So that means yu de on your own. Yu de on yu yon. Na mɔnki dunia. So fɛn we aw yu go chenj yu yon layf. If yu nɔ du am on your own, nɔbɔdi nɔ de kam. Ɛn a de ɔlwez tɔk am, tins dɛn go kɔntinyu fɔ bi difikɔlt. Why? Bikɔs di wan dɛn we dɛn de na di tɔp, dɛn ed dɔn so strɔng bikɔs ɔf wetin dɛn de ɛnjɔy na di tɔp. Dɛn nɔ ivin kia wetin de apin na di bɔtɔm. Wi de si di wan, lɛk aw wi de tɔk am, yu no, sɔmtɛm i vɛri kwik, yu no, o, lɛ dɛn gi dis pɔsin pozishɔn. Dɛn kam pik dɛn frɔm ovasi, frɔm we, yu no, mi, yu as ɛni lida, yu wan gi pozishɔn to sɔmbɔdi fɔ di Sierra Leone, a nɔ kia ɔmɔs bren i gɛt. Yu kin kɔnsɔlt am fɔ lɛ gi yu aydia, bɔt nɔ go wit am na Sierra Leone. If i dɔn de ovasi fɔ how many years, i nɔ ivin tray fɔ put kichin na Sierra Leone. I nɔ want fɔ de de. Biliv yu mi, i nɔ want fɔ de de. Bikɔs una nɔ de gi pozishɔn to sɔmbɔdi we de wok na rɛstɔrant na strit. Na pipul dɛn we una de go tek profɛsɔ, una go. Aw yu go bi profɛsɔ, kichin yu nɔ put na Sierra Leone? Wich kayn lɔv yu gɛt fɔ Sierra Leone? If yu dɔn de ya fɔ ova 20 ia, yu nɔ tray fɔ ɛvri, I mean, a nɔ kia ɔmɔs pipul dɛn tif frɔm yu. If yu rili lɔv Sierra Leone, yu wan put sɔntin ɔp de, yu kin du am, Mr. Professor. So we una de sidɔm ɛn mek da disishɔn, bikɔs una jɔs kɔnɛktɛd ɔ jɔs traybal layn, yu kam pul sɔmbɔdi. Na tif dɛn de go tif, yu no, di momɛnt pozishɔn lɛf dɛn, dɛn de rɔn kam bak. If dɛn so lɔv Sierra Leone, dɛn kɔntinyu fɔ de de bikɔs dɛn dɛn equipped fɔ kɛri ɔn dɛn layf na Sierra Leone. Bɔt, yu no, so mi, sɔmtɛm i nɛsisari, di wan dɛn we dɛn de na da kɔntri de we una de fɔdɔm ɛn grap fɔ tɛst dɛn wit satin pozishɔn, lɛ dɛn kɔntinyu bikɔs dɛn nɔ gɛt no plan fɔ lɛf di kɔntri. Ɛn so at least i go put sɔntin ɔp we i no se tumara, if natin nɔ de apin na ya, a go stil manej na ya. If i nɔ de sɛf in gɔvmɛnt pozishɔn, i ebul aya tu, tri, fo pipul, oke, i chenj sɔm pipul in layf. Bɔt back to the point is that nɔbɔdi nɔ rili de bit in chɛst fɔ chenj yu layf. Na yusɛf sɛf fɔ bigin da prosɛs. Ɛn if yu de wit pipul dɛn, yu as pikin, yu gi dɛn da rɛspɛkt. If yu de wit ɛni bigman we de tray fɔ sɛn yu fɔ go bay drɔg continuously, nɔto gud ples fɔ de. Bikɔs tumara i go mek lɛ yu test am. Bɔt if yu de na a ples we pipul dɛn gud, ɔlwez gi dɛn da rɛspɛkt. Yu no, Triple A bin tɔk am. Yu no, yu de si pipul dɛn we di momɛnt dɛn si yu kɔmɔt ovasi, di kayn we aw dɛn de tray fɔ tɔk to yu, yu no, dɛn de luk yu as an enemy. Yu fɔgɛt se nɔbɔdi nɔ de, no human being nɔ de we yu de tɔk so nays to am, gi am ɔl di rɛspɛkt, i nɔ go tɔn rawnd. Ivin if i nɔ gi yu, we i nɔ go tɔk to yu nays. Bɔt wi gɛt a lot of pipul dɛn we dɛn de kɔmɔt ovasi, we dɛn de go, ɛni gud biheviɔ, dɛn de riwɔd am. Bɔt una, smɔl kɔnvaseshɔn, sɔm smɔl kwɛstyɔn dɛn aks yu, yu tɔn, yu flip am ɔpsayd dɔŋ. Aw yu go go ɔp? Aw yu go go ɔp? Bikɔs da pɔsin we de flip am ɔp, gɛs wat? I no wan pɔsin, we da wan pɔsin no ɔda pɔsin, we di ɔda pɔsin no ɔda pɔsin. Bay di tɛm yu no, da wan pɔsin we yu dɔn tɔk nasti to, sɔntɛm in sakul is ova 10,000, ɛn na smɔl kɔntri yu de. Tumara, we yu si in nem, dɛn aks am, i se, "O, na da man yu de tɔk bɔt? Yɛ, a si aw da man tɔk to mi. A nɔ tink se na gud gay fɔ yu kɔmpni." Yu si aw yu de fɔl bak? Smɔl jɛschɔ we fɔ dɔn chenj yu layf, bɔt bikɔs yu atityud, we yu nɔ no ɛnitin, bɔt yu wan fil se yu no ɛvritin, i de kɔz prɔblɛm fɔ yu. Ɔmbul yusɛf if yu rili want fɔ go ɔp. A go kɔntinyu fɔ ɛmfasayz ɔn dis bikɔs i dɔn tek mi plesis. I dɔn tek mi plesis. Ivin tide, plesis we a de wok, pipul dɛn de we dɛn de kam to yu, we a no se a no pas dɛn. Bɔt ɛvri tɛm a de tɛl dɛn se, ɛksɛpt di nyu pɔsin we wi aya tide, mi fɔs kɔnvaseshɔn we a de tɛl am, "Wɛlkɔm na ya, bikɔs mi, a rɛdi fɔ lan frɔm yu." All of a sudden, a dɔn kɔt di baria. Ɛn ɛvri tɛm we i de tɔk to mi, i de tɔk wit opin at bikɔs i no se i de tɔk to sɔmbɔdi we i no, we i dɔn de wok na di indɔstri fɔ 10 years now, yet i want fɔ lan frɔm mi we a nyu. Dat de nɔ de apin tide. I nɔ jɔs apin tide. Na tin we bin dɔn apin frɔm di tɛm we a de gro ɔp. If yu nɔ le da fawndeshɔn, layf go bikɔm vɛri difikɔlt fɔ yu. Dɛn go ɛp yu tide, bɔt tumara i go bi difikɔlt. Biliv yu mi. So if yu, as a yɔŋ man, yu nɔ bigin fɔ le da fawndeshɔn de, a nɔ kia usay dɛn kɛr yu go. Pipul dɛn de we dɛn dɔn kam wit dɛn na ya, dɛn sɛn dɛn bak because of their behavior. We a de na Sierra Leone, pikin dɛn de we dɛn sɛn na ya, dɛn dipɔt dɛn bak. Dɛn kam ɔnda legitimate program, adoption, but because of dɛn behavior, yu no, dɛn nɔ lan da prosɛs from the beginning. We big pɔsin tɔk wan, i tɔk 15. Yu no, ɛn sɔmbɔdi dɔn spɛn ɔl in mɔni fɔ kam wit yu. All of a sudden, i tɛl yu se, "Sidɔm." Ɛn yu se, "No, a nɔ go sidɔm. A wan du ɔda tin ɛls." I se, "Wɛl, a nɔ tink se mi ɛn yu na gud kɔmpni. Please take him back." Ladies and gentlemen, if yu want fɔ go ɔp, di fawndeshɔn fɔ yu fɔ lɛ yu go ɔp, yu fɔ bigin fɔ le am naw. There are times we yu gɛt di pawa ɛn di ɔtɔriti fɔ rispɔnd. Check your environment, check your circumstances, and hold back and wait and listen. Di las wan, ɛnibɔdi we de fos yu fɔ lɛ yu du sɔntin we nɔto di rayt tin, na yu gɛt fɔ pe di kɔnsikwɛnsis. So sit down quietly. Di wan dɛn we dɛn de in chaj, if dɛn nɔ gri fɔ adrɛs sɔntin peacefully, lɛ yu nɔ bi di wan we go pe di prays fɔ am. by going to places we yu nɔ sɔpoz fɔ go. Rayt naw, yu de fɛn am difikɔlt fɔ ivin gɛt sɔntin fɔ it. Focus on that with diligence so dat yu layf go chenj fɔ yu. Nɔbɔdi nɔ go ebul du am. Na yu fɔ stat di prosɛs. Dɛn ɛvritin ɛls, lɛf am na Gɔd in an. I go apin fɔ yu. Ɛvritin gɛt tɛm. Wetin di valuable tin we wi ɔl gɛt na in na tɛm. We i nɔ rich, yu want fɔ fos am, yu go ɛnd ɔp na enforceable ples we yu go rili pe di consequences. Dat na mi advays fɔ tide. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Usman, yu summary fɔ di wik, sa. Yɛ, thanks, Triple A, fɔ tɔk wi tru ɔl dis tɛm ɔf di wik wetin dɔn go ɔn, ɛn thanks a lot fɔ yu tɛm fɔ bring facts dɛm, dɛn wi go ebul fɛn awt se na tru ɔ lay. Bɔt a no se yu na bring yu bring, yu nɔ de tɛl wi wetin nɔ de usay di fact fɔ de. Di wik, wi no se wi dɔn tɔk frɔm Mɔnde naw throughout. Wi gɛt di religious leaders dɛm we dɛn tɔk bɔt, dɛn akyuz dɛm, Samura Kamara, bɔt we dɛn nɔ de tɔk di tru, despite dɛn no di tru. Ɛn wi du commentary on that. Ɛn dɛn di Air France, wi si aw dɛn indefinitely suspend dɛn flight dɛn na Salone due to bɔku rizin dɛm we di gɔvmɛnt nɔ ebul tɛl wi, bɔt wi ebul fɔ fɛn awt se either na bikɔs ɔf dis, na bikɔs ɔf dis, we na di fact dɛm we de apin, but it's up to you aw yu go si se na dis na in lid to dɛn waya dɛn kɔmɔt wan. Ɛn dɛn wi ɔlso tɔk bɔt Salone we dɛn tɔk bɔt di currency we go dɔŋ, we de among di 10 worst wan dɛm we dɔn lɔs in value na di wɔl, not even the African side. Bɔt dɛn wi ɔlso tɔk bɔt di warning frɔm di Salone polis dɛm regarding the cyber law and some threat messages dɛm. Wi de tɔk ɔf dɛn tin dɛn ya, bɔt wetin mi jɔs wan summarize fɔ di wik, a si wetin de go ɔn na mɔ wi de claim, Salone de claim of a sovereign country, we ɛvribɔdi i rayt, wi dɔn gɛt wi independence as sovereign country. Bɔt yu kin kwɛstyɔn aw dis go relate pan democracy ɛn us tayp ɔf sovereignty we wi gɛt fɔ se wi independent, na wi yon lɔ dɛn wi de mek, wi gɛt wi authority, ɛn dɛn wi de dipɛnd naw ɔn wi yon lida dɛm we de du am. Bɔt wɛn yu kwɛstyɔn di tɛm we dɛn kin se na democracy and sovereignty, mɛmba dis, yu gɛt fɔ tɔk ɔf se di pipul dɛn will, na in ɔlwez yu de tɔk, bikɔs na di pipul dɛn will na in mek ɔp da theory. We yu tɔk ɔf sovereignty, i kam ɔf democracy, na in de, bikɔs we yu tɔk sovereignty, i de bring democracy insay, so dat di pipul dɛn gɛt fɔ involve. Ɛn di pipul dɛn involvement na we yu kam, yu tɔk ɔf referendum, ɛn yu inform dɛm, ɛn yu de relate wit dɛm, ɛn transparency. Bɔt bikɔs da transparency ɛn da sincerity we wi de se, dis na honesty, dis, a nɔ de disiv pipul dɛn, a nɔ de bikɔm hypocrite. So, bɔt wɛn wi si ɔlman, si di CSO dɛm, yu de si pipul dɛm we de kam tɔk fɔ gɔvmɛnt, yu de si institutions like ECSL, yu de si di prosɛs dɛm we dɛn de go tru fɔ kam rich fɔ se wi de du wetin wi de du na democracy. Yu kwɛstyɔn am most tɛm, se, lɛ wi tray dis, put am na high court, we dɛn go ebul fɛn awt if dis na real democracy. I nɔto in reality se yu de tek di democracy na kɔt, bɔt na wɛn da performance de kin lid yu to sɔntin we dɛn de kwɛstyɔn, dɛn kin aks fɔ institution fɔ interfere we rightful. But it comes down to aw wi go ebul distinguish di tin dɛm we da module we de kɔl se dis na a sovereign state, wi de dil wit sɔntin within wi boundary, ɛn dɛn we wi de du sɔntin bak, wi de du am wit ɔda kɔntri bak, we dɛn de du dɛn yon tin wit dɛn yon we. Bɔt i dipɛnd naw da dɛn value dɛm ɛn dɛn tayp ɔf we we dɛn de du fɔ lɛ dɛn yon we go go bifo in terms of development. Bikɔs usay ɔl wi de fɛt dɛn tin dɛn ya, usay wi de em, na fɔ lɛ udat go se, a want fɔ kam du development, a want fɔ kam mek layf improve. Dɛn ɔl na so dɛn de cater fɔ, fɔ kam se wi de du dis. Bɔt aw dɛn de du am naw? Most times, na wɛn dɛn de tray fɔ se wi de gɛt da direct ɛn na delegate. Bikɔs wɛn yu gɛt a lida, yu gɛt pipul dɛm we yu de govern, ɛn di institutions dɛm we dɔn gɛt da historic lɔng tɛm we, we dɛn nɔto we we dɛn de du tin fɔ dɛnsɛf, dɛn de kam fɔ se dɛn honest, dɛn de sho wetin dɛn de go, di prosɛs ɛn di stej dɛm we dɛn de go, ɛni stej fɔ lɛ yu go rich da pɔynt de, i go bi very difficult. A kin rimɛmba wan tɛm, we misɛf bin du kind of submission ya, fɔ se most tɛm we dɛn dil wit sɔntin na kɔntri, sɔpoz fɔ se naw, mek a no se nɔto ivɛnt a de kam jɔs launch, ɔ a de kam du dis, ɔ a de kam bring dis pɔynt ya. Na di prosɛs. Ɛn we yu si, ivin jɔs fɔ pik ɔp frɔm usay di brɔda Melvin de tray fɔ bring ɔp, di prosɛs na stages. Dat na wetin yu sɔpoz fɔ du. Di ɛdyukeshɔn sistɛm we bin fɔ dɔn de, di nɔlɛj we pipul dɛn bin fɔ dɔn de pan dis sistɛm ya we de kam, dat i de inklud di pipul dɛn we, yu no, di indipɛndɛns we di kɔntri gɛt, bɔt di indipɛndɛns, i gɛt fɔ gɛt di pipul dɛn we yu gɛt fɔ gɛt dɛn yon wil fɔ se na dis dɛn sabi, na dis dɛn rɛdi fɔ du, fɔ lɛ tin go go bifo. Bɔt bikɔs yu de se naw dɛn nɔ ɔndastand, sɔm dɛn gɛt we we a go kampen wit dɛn, ɔlman de yuz in yon stayl fɔ lɛ i go bring fakt fɔ se lɛ a go mek. Bɔt yu si am mostli pan di rulin pati bifo tins de go ɔn. Aw di institutions lɛk ECSL, wi si na ya, yu dɔn du ɔn di program, a whole program about aw dɛn mek baskɛt fɔ dɛn. Pipul dɛn gi, Irish Fund dɛn gi, dis dɛn gi, dɛn bigin kɔlɛkt am de. Te wi ivin si sɛf, JJ Saffa bin ivin go pan a mitin we sɔm ɔf di CSO dɛn de kɔmplen se dis baskɛt fɔnd mɔni, dɛn nɔ de gɛt pan dɛn. Te i gɛt fɔ kɔmɛnt se if na smɔl tin sɛf, lɛ ECSL tek i gi dɛn. Sɔm ɔf di CSO dɛn, ɔda institutions dɛn. So we nɔ bin gɛt directly fund, bikɔs lɛk NIHU, dɛn directly fund dɛn, dɛn du dɛn mandate, dɛn kɛri ɔn, dɛn du wetin dɛn nid fɔ du. So yu si di eria de ya se dɛn kam in di ɛnd naw towards di ilɛkshɔn, wetin wi yɛri dɛn pronawns se di mɔni na almost how many percentage completely funded by the government. To di ɛnd, wi si a cry for salary. Udat dɛn de du di salari? Dɛn na Irish Aid ɛn ɔda ɔganayzeshɔn dɛn we na donors dɛn. Bɔt naw dɛn de kɔmplen, dɛn de tɔk se, wɛl, dɛn de tray fɔ pe dɛn. A tink di wan dɛn we de Fritɔŋ, dɛn de du a kind of money transfer tru dat tɛlifon biznɛs. Dɛn dɛn gɛt di wan dɛn na upline. Dɛn dɛn gɛt fɔ sɛn pipul dɛn de, bɔt dɛn de wet fɔs fɔ gɛt ɔl dɛn wan dɛn de, na fɔ dat dɛn de dile fɔ pe. Bɔt yu de aks di ɔda instityushɔn wetin ACC de du ɔ wetin di ɔda ɔtɔriti dɛn de du. Dɛn de ɔlwez wet se, wɛl, o, sɔntin kam, kɛr am go yanda. Bɔt na di prosɛs, na in di gay de ɛksplen abawt. We ɛni stej, yu de bring dimɔkrasi, yu de bring di kɔnstityushɔn, yu de se dis na constitutional democracy. Ɛn we yu de se na constitutional democracy, yu gɛt fɔ rilet am to di pipul dɛn, bikɔs na di pipul dɛn gɛt fɔ mek da lɔ we mek da dimɔkrasi. Bɔt we yu ɔlwez de pik awt di say na di kɔnstityushɔn, yu de se, wɛl, na so di kɔnstityushɔn se, 38 alaw mi fɔ chenj am to PR, ɔ 71 alaw dis, dis alaw di act of di dis, ɔ a gɛt fɔ go du satifikeshɔn. Bɔt durin da prosɛs, yu de jomp sɔm prosɛs, pipul dɛn nɔ de ɔndastand am, yu nɔ de ɛdyuket dɛn. So dat bring kam di karakta ɔf da instityushɔn. Bikɔs ivin durin di ilɛkshɔn, frɔm ay infɔmeshɔn, yu go no, bikɔs ivin dis Greg gay we pronawns satin tins, i nɔ so kɔnfam. Bɔt if na intɛlijɛns yu yuz, there was a time when di very ambassador dɛn, aw dɛn kɔl dɛn, di kɔnsul dɛn na Fritɔŋ, most ɔf dɛn we na US ɛn ɔda pipul dɛn tɛl di man, if yu nɔ de fil sef, kam, lɛ wi kam gi yu a refuge. If yu de fil, dat na di kɔnɛ. Bɔt wi nɔ go so kɔnfam am. Bɔt if wi de si am dis tɛm naw, ɛn wi ivin si pikchɔ dɛn we di tɛm we i de go fɔ go du di anawnsmɛnt, we yu si di sikyɔriti rawnd am, i de kam. So yu de aks, wetin na di sikyɔriti? Na intɛlijɛns wan we go jɔs se, wɛl, wi nɔ de trɛtin yu, bɔt yu de ɔnda tayt makin, lɛk SO2, in terms of wetin a de tɔk ya. Bɔt di pɔynt ɔf se aw di instityushɔns dɛn ya, dɛn gɛt fɔ gɛt ɔnɛsti, dat sinsiariti, bikɔs sinsiariti na lɛk di pɛtrol we yu de put fɔ lɛ yu bikɔm sɔvrin. Na in go mek di pipul dɛn no wetin dɛn de du. Dɛn di wan dɛn we yu de invɔlv ɔn bɔd, na dɛn wan dɛn we yu de tɔk. Bɔt yu no sɔvrinti naw, yu si di dimɔkrasi we yu de bring, na lɛk maynɔriti nɔmɔ yu de gi. Udat dɛn de du riprizɛnt sɔntin we wi de se na riprizɛntiv dimɔkrasi, we pipul dɛn invɔlv, dɛn ɔlman de put an. Na da tɛm de yu go klem se wi na sɔvrin stet, bɔt we yu rilet am naw to di intanashɔnal bɔdi, yu si di wa we de in wɔds sins da tɛm we di dɛliget dɛn de kam, di EU, aw war of words de kam. Yu gɛt fɔ bi diplomatik. Wi si ivin di palimɛnt risɛntli we di spika, jɔs dis nyu wan, aw i pronawns towɔds, wɛl, wi nɔ gɛt chɔys, wi nɔ de bɔda tumɔs. Chayna dɛn de ɔnda, ɔda pipul dɛn de ɔnda, which is good in theory. Bɔt yu gɛt fɔ rid awt aw yu rileshɔnship we yu dɔn indipɛndɛnt, yu se, wɛl, a ebul du sɔntin. Aw yu go want fɔ tap dɛn pipul ya fɔ kam insay dɛn prosɛs dɛn ya? Bikɔs at the moment, na dɛn de ɛp fɔ lɛ da dimɔkrasi i de liv at the moment. Na dɛn de fid am bikɔs di dimɔkrasi i ɛkspɛnsiv. We yu de go ɔl dɛn prosɛs dɛn ya fɔ lɛ yu go du ɛni ivɛnt, fɔ lɛ yu go rich de, i vɛri ɛkspɛnsiv. We yu gɛt fɔ go diliva, na ɛkspɛnsiv tin. So yu gɛt fɔ mɔnitɔ, yu gɛt fɔ gɛt gud advayza dɛn we go lid yu fɔ lɛ yu go se as a lida, na dɛn tin ya a de adrɛs, we na fyu wan dɛn a ɔndastand aw tins de go. Bɔt yu nɔ gɛt da prosɛs de, yu nɔ gɛt fɔ ebul invɔlv di wan dɛn we tek fɔ no, ɛn dɛn yu naw de fos di awtsayd wɔl, we rimɛmba wit dɛn egen, dɛn divaydɛd intu divishɔn, dɛn gɛt di man dɛn, we na man dɛn ya pas man dɛn, dɛn gɛt NATO, dɛn gɛt di EU, dɛn gɛt G7. Naw dɛn de tray fɔ gɛt wetin dɛn de kɔl BRICS, we dɛn want fɔ kɔt awe, mek dɛn yon mɔni fɔ lɛ dɛn go du. Yu gɛt Rɔshia yanda, yu gɛt Rɔshia gɛt trups dɛn we dɛn de tren, we na Wagner de go fɛt na Mali. Yu de si di rileshɔnship we yu gɛt fɔ go naw as a lida fɔ se as dimɔkrasi, aw a go ebul fɔ aproch dɛn tin dɛn ya wit fakt, so dat a go ebul gɛt mi yon sɛnsibli we nɔ go afɛkt. Bɔt i fɔs kam to yu fɔ disiplin. Yu as a kɔntri, yu gɛt fɔ gɛt da disiplin, di ɔnɛsti. So wɛn di prosɛs ɔf ɛni stej we yu de du, yu de avɔyd fɔ lɛ dɛn nɔ kam nia yu. Jɔs lɛk yu rɔb pafyum, yu nɔ go go pas nia ɔni dɛn. If yu want, yu go na di ples we dɛn go ches yu. So if yu wan pas nia di ɔni dɛn, mek shɔ yu jɛnyuin ɔ yu sikyɔ yusɛf fɔ go de fɔ lɛ dɛn nɔ go bɛt yu, bikɔs da pafyum de de atrakt dɛn. So yu de gɛt fɔ drɔ di layns, bikɔs dɛn na diplomat, dɛn na individyual dɛn bak we de luk fɔ jɔb. Dɛn de aplay fɔ dɛn jɔb dɛn ya, dɛn go wok na Afrika. So ivin wɛn yu de go tɔk to da EU uman de, bɔt if di instityushɔn we ɛmplɔy am, we sɛn am de, in profayl we i want fɔ mek fɔ insɛf, i go du am diplomatik. Lɛk we dɛn de tɔk bɔt Vienna Law, dɛn go gɛt di bawndri dɛn we i go go, we yu no se, yɛ, dɛn nɔ go kam kech mi pan Vienna tin. Bɔt di instityushɔn na ɛmplɔy dɛn ɛmplɔy am. We i kam na difrɛn wok sɛf i de du. Sɔm man na ritaya, ɔ sɔm man na difrɛn tin i de go du. So yu gɛt fɔ si se, wɛl, da individyual de, aw a go dil wit am, bikɔs i de fɛn in yon profayl fɔ bil am, so i go se we i go na da kɔntri, na dis wok i du, dɛn na in mɔni i want, dɛn at the same time i want fɔ du in yon wok krɛdibul. So dɛn layn dɛn ya, yu as a gɔvmɛnt, yu nɔ no dat, yu jɔs de go pok yanda, pok so, wɛl, wi nɔ bɔda. Dɛn yu de opin doors fɔ ɔl wetin na divɛlɔpmɛnt tin nɔ go gɛt a kayn ɔf sikyɔriti. Bikɔs yu gɛt fɔ dɔn gɛt da rileshɔnship wit dɛn, yu gɛt da disiplin, sinsiyariti wit yu widin di kɔntri, fɔ lɛ yu go ebul sho se ɛnitin we kam, a ebul du am. Dɛn if pipul dɛn kam fɔ kam tɔk to yu naw, dɛn no se yu na masta ɔf yusɛf, dɛn go no se aw fɔ kam to yu, dɛn go mek. Bɔt wɛn yu dɔn pafɔm in a way wherein yu no se na dɛn dipɛndɛnt, dɛn dɛn si se yu nɔ trutful. Wan minit yu de go se, nɔto una de gi wi dis, na dis, si pan di brij, di EU, aw dɛn du. So ɔl those little things of process dɛn we de lid yu fɔ se dis kɔntri na sɔvrin stet, na dimɔkrasi wi de praktis, i go jɔs luk lɛk se na mɔ i de dɛliget di lida, di dimɔkratik andul to di lida, we na mɔ ɔf ɛgzɛkyutiv pawa. Na in yu de si se de rul in terms of difrɛn fɔm naw we yu go kɔl am se, o wɛl, wi na dimɔkrasi wi de praktis, wi de go akɔdin to di kɔnstityushɔn. Bɔt i bes ɔn aw yu intaprit am. Jɔs lɛk aw awa brɔda de ɛksplen am na AYV yanda, i bes ɔn usay yu de tek na da pat de fɔ intaprit am fɔ fit yu yon prosɛs. Bɔt na sinsiyariti mɔ in trying fɔ lɛ wi no wetin wi min we wi de tɔk se wi na sɔvrin stet, we wi gɛt wetin de mek wi a sɔvrin stet, bɔt fɔ lɛ wi go put dɛn in stet fɔ lɛ di awtsayd wɔl go rɛspɛkt wi, i go bikɔm very, very difficult. Yu tɔk slaytli egen ya bɔt di ɔspitaliti. Wɛl, yu si aw egen naw, dɛn na di individyual dɛn naw. Dɛn wan dɛn de, aw gɔvmɛnt gɛt fɔ de luk fɔ rɛgyulet dɛn tin dɛn ya we de apin na di kɔntri. Yu de si, luk recently, afta wiks ɛn mɔnts, yusɛf ivin mɛnshɔn am wan tɛm, wɔl dɔn bring am ɔp. Dis QNet we de go tek mɔni, we na abawt 5,000 US dɔla in those time we di valyu bin de, fɔ go put pipul dɛn insay wan os, se wi de kɛr una go. Una de no dɛn tin dɛn ya as instityushɔn, bɔt una nɔ de afɛkt dɛn. Dɛn tin ya ɔl, pipul dɛn de we de ɔbzav am. We yu go na dɛn wɛbsayt, dɛn de tɛl yu wetin de apin de. Ivin rayt naw, yu go di ɔpdet ɔf sikyɔriti na Salone, dɛn go tɛl yu se na dis ɛn dis, yu as a vizitɔ, so so tɛm, nɔ pas biɛn di peninsula. I de de. So dɛn de kip dɛn yon wok, dɛn de put an to dɛn pipul dɛn fɔ lɛ dɛn go biliv dɛn. Bɔt yu we de na di sitizin naw, fɔ lɛ yu go biliv se na dis de apin, yu de bigin de se, "O wɛl, dɛn nɔ de tif na ya. Pipul dɛn vɛri nays. Dɛn de du dɛn ɔspitaliti." Ɔ di wan dɛn we de du dɛn 419, nɔbɔdi nɔ want fɔ no. Bikɔs na ay kayn ɔf kabal yu de tɔk ɔf se de apin na Salone, we pipul dɛn de du grup instityushɔn de invɔlv dɛn tin ya. Yu bin dɔn du ɔlmos ɔl dɛn program dɛn ya fɔ rikɔva pɔsin prɔpati, aw polis dɛn de bikɔm dubiɔs bikɔs wan we ɔ di ɔda. So dɛn de ɔlwez drɔ layn. We dɛn aks di polis way yu de gɛt dis, i tɛl yu bak wetin i se risɛntli. I se, wɛl, na di British lɔ, i difrɛn frɔm di English lɔ. Wi bin dɔn de mɛnshɔn ya se dɛn gɛt fɔ rivisit those institutions, especially lɛk di eria we de tɔk ɔf sikyɔriti, i de tɔk ɔf di eria we de mek manejmɛnt ɔf instityushɔns dɛn, dɛn MDA dɛn, de tɔk ɔf aw di ikɔnɔmi, yu go ebul fɔ manej am, fɔ lɛ yu go implimɛnt am. Dɛn tri tin ya we yu dɔn gɛt dɛn, wetin yu nid egen as advayza dɛn fɔ advays di? Bikɔs ɔl di manejmɛnt sistɛm, i de pan di MDA dɛn. Ɔl yu nid fɔ du na pipul dɛn we na tink tank, we de tink bɛtɛ wan towɔds da say de. Bikɔs we yu de mek a lɔ, yu gɛt fɔ no se na dɛn wan ya a gɛt fɔ invɔlv fɔ no bɔt wetin di lɔ min. If na artificial intelligence a de fɛt agens in terms of social media, a gɛt fɔ invɔlv pipul dɛn we no bɔt dɛn tin dɛn ya. But it all comes down to the honesty and aw wi gɛt fɔ de tray gɛt pipul dɛn fɔ rivisit dɛn tin dɛn ya. Bikɔs dɛn lɔ dɛn de, we yu se di ɛvidɛns, na di tayp ɔf ɛvidɛns we yu de ches fɔ lɛ yu go pɔshu, na i difrɛn. I nɔ de wok na yu kɔntri. Yusɛf si am se, bikɔs ɔf dis, dis tin de apin. Bɔt aw a go aproch am? Bikɔs yu de si di rɔng, bɔt yu se di lɔ we go lid yu fɔ lɛ yu go atak da lɔ de, i nɔ tek da wan de. So yu de drɔ di layn ɔf yu dyuti, ɛn yu de tɔk se yu na sɔvrin kɔntri, yu de tɔk se yu de praktis dimɔkrasi, bɔt di sitizin dɛn we yu nɔ ebul fɔ invɔlv, dɛn yon wil ɛn aw dɛn go ebul fɔ liv, fɔ lɛ layf go bɛtɛ fɔ dɛn, yu nɔ de fala fɔ lɛ yu go inklud dɛn fɔ se a go sikyɔ dɛn. So di layn ɔf sikyɔriti, yu de si am. Aw mɛni? 121 we dɛn go ol insay wan os? Aw mɔch da wan de? Di ɔda wan dɛn bak de Fritɔŋ. Wan de, a dɔn tɛl yu, di ɔda pikin de kray na di fon, dɛn dɔn gi am in yon mɔni bikɔs ɔf jɔs di tɛknik we wi aplay fɔ lɛ yu tek da mɔni de na dɛn an. So dɛn stil, they are suffering. Aw dis de apin? Bikɔs instityushɔn dɛn, dɛn de tray fɔ se, wɛl, wi gɛt ya ali wɔnin fɔ lɛ wi go no for the security of the country. Di ali wɔnin tin we una dɔn go put de, we fɔ luk intu dɛn layfstayl ɔf dɛn pipul ya fɔ sikyɔ dɛn, i nɔ de fɔnkshɔn. Una gɛt fɔ tray rivisit dɛn ɛn tray put di kapasiti. Sɔm ɔf yu, yu gɛt kapasiti ɔlrɛdi, bɔt di kapasiti yu we de diliva da tin, yu gɛt fɔ bi vɛri ɔnɛst, sinsia. Na da wan de, na in yu go se na di karakta da wan de we pipul dɛn we de rul insay a kɔntri we dɛn de kɔl se sɔvrin ɛn dimɔkrasi, dɛn gɛt fɔ gɛt. Bɔt dɛn pipul dɛn we wi gɛt so, dɛn abit ɛn atityud, na dɛn instityushɔn dɛn ya. Di CSO dɛn, yu de si dɛn de kam agyu. Dɛnsɛf dɛn de bikɔm rɛtɔrik naw, de agyu te insɛf sɛf i difit insɛf, bikɔs i bigin de tɔk se di prɔsɛs we de go, dɛn de ilɛkt ɛn de du dis ɛn de du dis, te i rich so. So yu de si se i de ɛksplen bɔt di prɔsɛs. Bɔt di prɔsɛs we i de ɛksplen, aw mɔch ɛdyukeshɔn pipul dɛn gɛt, aw mɔch invɔlvmɛnt, aw mɔch trutfulnɛs wi si, aw mɔch wan stetmɛnt we dɛn se am A na A, we dis go na dis platfɔm ɔ na di menstrim midia, na difrɛn pɔsin frɔm da instityushɔn, lɛk ECSL go go tɔk yanda, di ɔda man go go tɔk dis. Bɔt we dɛn de kam, nɔto di sem fakt dɛn go ɛnd ɔp fɔ se, ɔ dɛn go se wan tin tide, anɔda de na difrɛn tin. So dat dis na in dɔn bring dis kwɛstyɔn we wi dɔn kam ɛnd so, we dis ilɛkshɔn nɔ ebul fɔ sho se na dɛmokratik gɔvmɛnt wi gɛt, we wok wit di pipul dɛn, ɛn di wan we wi ɔl wi si naw na more of constitutional democracy, we dɛn dɛliget pawa to wan pɔsin indirectly. Dɛn di CSO, di ɔda wan dɛn we na di CSO dɛn naw, sɔm ɔf dɛn, yu de si aw dɛn bikɔm carried with one side of, nɔto se yu go si dɛn directly se wi de sɔpɔt, bɔt yu de si aw dɛn de kam ɔp fɔ tɔk. So, but it's quite a lot aw wi gɛt fɔ rili tray fɔ rɛgyulet, bikɔs di lɔ dɛn we EU ɛn ɔda kɔntri de put fɔ ɔda tin dɛn naw, wi gɛt fɔ no, bikɔs ivin we wi de se wi want fɔ du Interpol, wi want fɔ arɛst pipul dɛn, wi gɛt fɔ no us lɔ we da kɔntri de gɛt ɔ di rileshɔnship we wi gɛt wit dɛn tin ya, wi bil am based on wi lɔ, wi adrɛs am based on wi yon kɔntri valyu, bikɔs na based on wi valyu dɛn, na in go mek wi valyu dɛn, dɛn rilet to ɔda kɔntri. Thank you very much. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn, dɛn ebul fɔ sɔksid, fɔ lɛ wi go chenj to wetin dɛn de kɔl democratic and sovereign state. Thank you, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yeah. Yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon sɔbmishɔn tide. Bɔt we Alpha bin de aks, yɛs, GPS de wok na Salone. Ivin Google Earth, if yu no aw fɔ yuz Google Earth, nɔto wit di adrɛs, bɔt yu de fɛn di pinpoint usay yu de, dɛn yu de ebul waka te go na yu os. Bikɔs mi de yuz am. Mi de yuz Google Earth ɛn a de ebul si mi pan bɔdi. Ɛn dɛn jɔs dɔn ɔpdet am sɛf fɔ 2023 ɛn gɛt a nyu imej fɔ 2023 fɔ Salone. As lɔng as yu sabi aw fɔ go. As lɔng as yu sabi aw fɔ tek di pɔynt, yu sabi aw fɔ yuz am, Google Earth de wok. However, GPS de wok, bɔt i de kɛr yu go to di closest. De kɛr yu to di closest. Bikɔs a mɛmba di tɛm wi de go Kono, na di GPS wi yuz. Bikɔs wi ɔl we de insay di ka, wɛl, wi de go on excursion. Wi yuz GPS fɔ go de, fɔ go Kono. So definitely GPS de wok na Salone. But it is not as accurate. Bɔt i go kɛr yu go nia sɔm ples. Kɛr yu go nia. Wi dɔn dɔn fɔ tide. Wi dɔn tray. Wi de kam lɛf ya. Da tifman kam bak jisnɔ. Bɔt una go yɛri di latest. Ey, a taya. Ɔrayt. Jama, lɛ Gɔd sɔri fɔ wi, a? Lɛ Gɔd sɔri fɔ wi. De rɛst tumara. Wi go jɔyn AYV on Sunday. Dɛn mebi di kamɛra go go sɔm say, we wi go go layv. Ɛn wi go kam bak on Monday. Wi go kam bak. Mek shɔ se yu rɛst, yu tek kia ɔf yusɛf. And it is what it is.